Accident na sokalaba miyoy sing khagtagi yengdanaba level 1 trauma center ama athuba matamda RIMS ta hangdoklagani haina RIMS ke director Professor Guru Aribam Sunil Kumar Sarmana phongdokre wafamasi Department of Radio Diagnosis ke oina biplane digital subtraction angiography DSA suit machine hangdokpagi thoramda mahakna phongdokibani RIMS ke All Dental College building the labor Department of Radio Diagnosis ke anowa building da kinba analayingi yamna kumang chawshinba machine ase hangdokpagi thorongga mari lenina RIMS ke director Guru Aribam Sunil Kumar Sarmana hai ngasi RIMS ta hangdokliba machine ase khwaidigi anoba version ne machine ase institute ase da haukiba March thada thamnana bathorang tawrambani adubu khudong chadaba khara leibadagi matam khara thinthakibani machine asigi khwaidigi kanaba ase brain ge artery amadi nerve sing ase major surgery yaudana non invasive ke training techniques sizinaduna brain ge manungi saktam ningthina loduna hena khumang chawshinna layeng pathap chathabangam asine masi yamna kumang chawshinba analayingi pathap amane masina anaba miyoi ama wahandana amadi matam changhandana analaying chathaba ngamhali masigi mathakta machine asina piriba khudong chaba ase state asida ningthina leitaba maramna anaba singna mapanda chatuna analaying chathabage phibam adu kokpangamgani machine asina stroke tawduna naraba miyoi singda chawna kanaba ama piragani machine ase lamdam asigi achauba khudol amani hainasu mahakna phongdokhi mahakna makata na hai miyamda analayingi service ningthina fanghanba RIMS na angamba thakta hotnari accident na maram oiraga miyoi kaya manung matam chaduna leikidaba amadi tamthina sokpadagi punsi chupa soinaiba oheliba ase yengduna institute asina accident na sokhalaba sing kannana hotnari lakliba chayol kharagi manungda accident na sokhalaba sing khagtagi oina RIMS road ki maikaida leiriba institute asigi gate number 2 ase hangduktuna hauzik emergency and trauma unit oiriba mafam asida level 1 trauma center ama hangdukna bathorang tawri maragasida institute asina heart transplant tawbagi mangla namasu mangli loinana kidney transplant gi thabak hena paikhatna bathorang tawri maragasida lakliba thataruk asigi manungda phamung humfu laiba critical care block amasu hangduklagini haina mahakna makhata ki tharam aduda RIMS ke director Guru Aribam Sunil Kumar Sharma medical superintendent Professor Nepram Sanjeev amadi Department of Radio Diagnosis ke HOD Professor S Subhas Chandrana president member oina sarugyaki trials की अखोगी मॉडल दुदा अखोई फुल्ली मणिपुर की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने पीबने अखोगी लेवल 1 ट्रॉमा सिसु अदुना फुल्ली अखोई मधु ऑपरेशनलाइज तौना कन होनजरी मतुंग तारकपदा अखोगी ड्रीम मयाम अमदी लई बट including अखोगी नहान जो हाइजगरे अखोगी कार्डियक सर्जरी तौबसिगी मथक इवन वी आर ड्रीमिंग ऑफ हैविंग ए कार्डियक ट्रांसप्लांट हार्ट ट्रांसप्लांट सु तौसेना तौजरी अदगी रिनल ट्रांसप्लांट तौरिसिगी नंबर सी कोई खेन हेंगनबसु होनरी अदगी मैटरनिटी साइड पुदी अखोई संगागरे अदगी इन नेक्स्ट 6 months अखोगी सिगी बिल्डिंग सिगी हेक नाकंदा अचौबमा सारिबसे अखोई क्रिटिकल केयर ब्लॉक प्राइम मिनिस्टर की PM अभुंगी मखादा अखोगी 150 बेडेड नि अचिला आबा मतुंगदा अखोगी मणिपुर की लैरिबा हुजिकी ICU की रिक्वायरमेंट mayam significantly handharakani haibagi thajaba lay adu next 6 months we'll see lots of again addition to our medical facility.